elle aperçut le château de son père. Les lumières étaient éteintes dans la grande salle de danse. Tout le monde dormait sûrement. Elle n'osa pas aller les voir maintenant qu'elle était muette et qu'elle allait les quitter pour toujours. Ce fut comme si son cœur allait se briser de chagrin. Elle se coula dans son jardin, prit une fleur dans les plates-bandes de chacune de ses sœurs, envoya du bout des doigts 1000 baisers vers le château et monta à travers la mer bien sombre. Le soleil n'était pas encore levé quand elle vit le château du prince et gravit le magnifique escalier de marbre. La lune brillait d'une merveilleuse clarté. La petite sirène but l'âpre boisson brûlante et ce fut comme si une épée à double tranchant transperçait son corps délicat. Elle s'évanouit et resta comme morte. Quand le soleil brilla sur la mer, elle se réveilla et ressentit une douleur aiguë, mais juste devant elle se tenait le ravissant jeune prince. Il fixait ses yeux noirs sur elle, de sorte qu'elle baissa les siens et vit que sa queue de poisson avait disparu et qu'elle avait les plus jolies petites jambes blanches que jeune fille put avoir. Mais elle était toute nue, aussi s'enveloppa-t-elle dans sa longue chevelure. Le prince demanda qui elle était et comment elle était arrivée là, et elle le regarda très doucement, quoique très tristement, de ses yeux bleus foncés, car parler, elle ne le pouvait pas. Alors il la prit par la main et l'emmena au château. À chaque pas qu'elle faisait, c'était comme la sorcière l'en avait prévenue, comme si elle foulait des aiguilles acérées et des couteaux affilés. Mais elle supportait cela volontiers. Tenant la main du prince, elle marchait, légère comme une bulle, et lui, comme tout le monde, s'émerveillait de sa démarche gracieuse et dansante. Elle mit de précieux vêtements de soie et de mousseline au château, c'était la plus belle de toutes, mais elle était muette et ne pouvait ni chanter ni parler. De charmantes esclaves vêtues de soie et d'or s'avancèrent et chantèrent pour le prince et ses royaux parents. L'une chantait mieux que toutes les autres et le prince applaudit et lui sourit. La petite sirène s'affligea. Elle savait qu'elle aurait chanté bien mieux. Elle pensa « Ah, si seulement il savait que pour être auprès de lui, j'ai cédé ma voix à tout jamais !» Puis les esclaves exécutèrent des danses gracieuses et légères aux accents de la plus splendide musique. Alors, la petite sirène leva ses beaux bras blancs, se dressa sur la pointe des pieds et traversa la salle en ondulant, dansa comme personne n'avait dansé. À chacun de ses mouvements, sa grâce devenait encore plus visible, et ses yeux parlaient plus profondément au cœur que le chant des esclaves. Tout le monde était ravi, le prince surtout, qui l'appela son petit enfant trouvé. Et elle dansa de plus belle, bien qu'à chaque fois que son pied touchait le sol, c'était comme si elle foulait des couteaux acérés. Le prince dit qu'elle resterait tout le temps auprès de lui, et elle eut la permission de dormir devant sa porte sur un coussin de velours. Il lui fit faire un costume d'homme pour qu'elle pût l'accompagner à cheval. Ils chevauchèrent parmi les forêts embaumées, où les branches vertes lui frappaient l'épaule, et où les oiselets chantaient derrière les frais feuillages. Elle escalada les hautes montagnes avec le prince, et ses pieds délicats avaient beau saigner au point que les autres s'en apercevaient. Elle s'en riait et suivait le prince jusqu'à ce qu'il voie les nuages voguer en dessous d'eux comme une bande d'oiseaux partis pour des pays étrangers. Au château du prince, la nuit, quand les autres dormaient, elle sortait sur le vaste escalier de marbre, se tenait dans l'eau froide de la mer qui rafraîchissait ses pieds brûlants, et alors elle pensait à ceux d'en bas dans les profondeurs. Une nuit, ses sœurs arrivèrent, bras dessus, bras dessous, elles chantaient avec grand chagrin tout en nageant à la surface, et elle leur fit signe. Elles la reconnurent et dirent à quel point elle les avait attristées toutes. Ensuite, elles vinrent lui rendre visite chaque nuit, et une nuit, elle vit loin au large sa vieille grand-mère qui, pendant bien des années, n'était pas montée à la surface, ainsi que le roi de la mer, couronne sur la tête. Il tendait les mains vers elle sans oser approcher de la terre autant que ses sœurs. De jour en jour, elle devenait plus chère au prince. Il l'aimait comme on peut aimer un bon enfant chéri. Mais faire d'elle sa reine, l'idée ne lui en venait pas. Or, il fallait qu'elle devînt sa femme, sinon elle n'aurait pas une âme immortelle. Le matin du jour où il célébrerait ses noces, elle deviendrait écume sur la mer. « N'est-ce pas moi que de tout tu aimes le plus ?» semblaient dire les yeux de la petite sirène quand il la prenait dans ses bras en embrassant son beau front. « Oh si, c'est toi qui m'es la plus chère, » disait le prince. « Car c'est toi qui as le meilleur cœur, c'est toi qui m'es la plus dévouée, et tu ressembles à une jeune fille que j'ai vue un jour.
mais que je ne retrouverai sûrement jamais. J'étais sur un bateau qui fit naufrage. Les vagues me jetèrent à la côte, près d'un temple sacré desservi par quelques jeunes filles. La plus jeune me trouva sur le rivage et me sauva la vie. Je ne la vis que 2 fois, et c'est la seule que je pourrais aimer en ce monde. Mais tu lui ressembles, tu évinces presque son image de mon âme. Elle appartient au temple sacré, c'est pour cela que la bonne fortune t'a envoyé à moi. Jamais nous ne nous quitterons. Hélas, il ne sait pas que c'est moi qui lui ai sauvé la vie, pensa la petite sirène. Je l'ai porté sur la mer jusqu'à la forêt où se trouve le temple. J'étais derrière l'écume et je regardais si personne n'allait venir. J'ai vu la belle fille qu'il aime plus que moi. Et la petite sirène soupira profondément, pleurer, elle ne le pouvait pas. Cette fille appartient au temple sacré, a-t-il dit. Elle ne viendra jamais en ce monde, ils ne se rencontreront plus. Je suis auprès de lui, je le vois chaque jour, je le soignerai, l'aimerai, lui sacrifierai ma vie. Et voilà que le prince va se marier et épouser la charmante fille du roi voisin, racontait-on. C'est pour cela qu'il équipe si magnifiquement un bateau. Le prince s'en va voir les terres du roi voisin, à ce que l'on dit, mais c'est pour voir la fille du roi voisin. Il va emmener une grande escorte. Mais la petite sirène secouait la tête en riant. Elle connaissait les pensées du prince bien mieux que tous les autres. « Il faut que je m'en aille, lui avait-il dit. Il faut que je voie la belle princesse. Mes parents l'exigent. Mais me forcer à l'amener ici en tant que fiancée, ils ne le veulent pas. Je ne puis l'aimer. Elle ne ressemble pas comme toi à la belle fille du temple. Si je devais choisir une fiancée, ce serait plutôt toi, ma muette enfant trouvée aux yeux qui parlent. » Il baisait sa bouche rouge, jouait avec sa longue chevelure et posait la tête contre son cœur qui rêvait de bonheur humain et d'âme immortelle. « Tu n'as tout de même pas peur de la mer, mon enfant muette ?» dit-il quand ils furent sur le magnifique bateau qui devait le conduire au pays du roi voisin. Et il lui parla de tempêtes et de calmes plats, d'étranges poissons des profondeurs et de ce que les plongeurs y avaient vu. Et elle sourit de son récit. Elle savait mieux que personne, bien entendu, ce qu'il y avait au fond de la mer. Dans la nuit, au clair de lune, alors que tout le monde dormait à l'exception du timonier qui était à la barre, elle se tenait au bastagage, regardant fixement dans l'eau limpide. Et il lui sembla voir le château de son père. Tout en haut se tenait la vieille grand-mère, sa couronne d'argent sur la tête, qui levait les yeux à travers les violents courants vers la quille du bateau. Alors, ses sœurs arrivèrent à la surface, elles la regardèrent tristement en tordant leurs mains blanches. Elle leur fit signe, sourit et voulut dire que tout allait bien, et heureusement pour elle. Mais le mousse s'approcha d'elle, et ses sœurs plongèrent si bien qu'il crut que le blanc qu'il avait vu était de l'écume sur la mer. Le lendemain matin, le bateau entra dans le port de la superbe ville du roi voisin. Toutes les cloches des églises carillonnaient. Des hautes tours, on sonnait de la trompette tandis que des soldats bannières au vent et baïonnettes scintillantes formaient les rangs. C'était la fête chaque jour. Bals et dîners se succédaient, mais la princesse n'était pas encore là. Elle était élevée loin de là dans un temple sacré, disait-on. Elle y apprenait toutes les vertus royales. Enfin, elle arriva. La petite sirène languissait de voir sa beauté, et elle dut le reconnaître, elle n'avait jamais vu personne plus gracieuse. Sa peau était délicate et rose, et derrière de longs cils noirs souriaient 2 yeux fidèles brun foncé. « C'est toi ?» dit le prince. « Toi ? Toi qui m'as sauvé la vie lorsque je gisais comme un cadavre sur la côte ?» Il serra dans ses bras sa rougissante fiancée. « Oh, comme je suis trop heureux !» dit-il à la petite sirène. « Ce que je n'aurais jamais osé espérer de mieux s'est accompli pour moi. Tu vas te réjouir de mon bonheur, car c'est toi qui de tous m'aime le plus. » Et la petite sirène lui baisa la main, et il lui sembla sentir que déjà son cœur se brisait, car le matin des noces du prince lui apporterait la mort et la transformerait en écume sur la mer. Toutes les cloches des églises sonnaient. Les héros chevauchaient par les rues proclamant les fiançailles. Sur tous les autels brûlaient des huiles parfumées dans de précieuses lampes d'argent. Les pasteurs balancèrent des encensoirs, les fiancés se tendirent la main et reçurent la bénédiction de l'évêque. La petite sirène, vêtue de soie et d'or,
tenait la traîne de la fiancée, mais ses oreilles n'entendaient pas la musique de fête. Ses yeux ne voyaient pas la sainte cérémonie. Elle pensait à la nuit de sa mort, à tout ce qu'elle avait perdu en ce monde. Le soir même, les mariés montèrent à bord du bateau, les canots tonnèrent, tous les drapeaux flottaient. Au milieu du bateau fut dressée une précieuse tente d'or et de pourpre, avec les coussins les plus magnifiques. C'est là que les jeunes mariés dormiraient dans la nuit claire et fraîche. Les voiles se gonflèrent au vent et le bateau glissa, léger, presque sans remuer sur la mer limpide. Quand il fit noir, on alluma des lampes multicolores et les marins dansèrent joyeusement sur le pont. Il fallut bien que la petite sirène pense à la première fois où elle avait émergé et vu la même splendeur et la même joie. Et elle se joignit à la danse dans un tourbillon, flottant comme flotte le cygne quand il est poursuivi. Et tout le monde exulta d'admiration pour elle. Jamais elle n'avait dansé aussi superbement. Ses pieds délicats étaient lacérés comme par des couteaux tranchants, mais elle ne le sentait pas. Son cœur était plus douloureusement meurtri. Elle savait que c'était le dernier soir qu'elle le voyait, lui pour qui elle avait abandonné sa famille et son foyer, donné sa ravissante voix et souffert quotidiennement de tourments infinis sans qu'il y eût pensé. C'était la dernière nuit, elle respirait le même air que lui, voyait la mer profonde et le ciel bleu étoilé. Une nuit éternelle, sans pensée, sans rêve l'attendait. Elle, qui n'avait pas d'âme, qui ne pourrait en acquérir une. Et ce fut tout joie et gaieté sur le bateau jusque longtemps après minuit. Elle rit et dansa, la pensée de la mort dans le cœur. Le prince embrassait sa charmante épouse, et elle jouait avec ses cheveux noirs, et, se tenant par les bras, ils allèrent se reposer dans la magnifique tente. Ce fut le silence et le calme sur le bateau. Seul le pilote se tenait à la barre. La petite sirène posa ses bras blancs sur le bastagage et regarda vers l'est, cherchant l'aube. Elle savait que le premier rayon de soleil la tuerait. Alors, elle vit ses sœurs monter de la mer. Elles étaient pâles comme elle. Leurs belles longues chevelures ne flottaient plus au vent, elle était coupée. « Nous l'avons donnée à la sorcière pour qu'elle fasse en sorte que tu ne meurs pas cette nuit. Elle nous a donné un couteau, le voici. Vois-tu comme il est acéré? Avant que le soleil se lève, il faut que tu l'enfonces dans le cœur du prince. Et lorsque son sang chaud rejaillira sur tes pieds, ils se rassembleront en une queue de poisson et tu redeviendras une sirène. Tu pourras descendre dans l'eau jusqu'à nous et vivre tes 300 ans avant de devenir l'écume morte de la mer salée. Dépêche-toi, il faut que l'un meure, lui ou toi, avant que le soleil se lève. Notre vieille grand-mère a tant de chagrin que ses cheveux blancs sont tombés, tout comme les nôtres sont tombés sous les ciseaux de la sorcière. Tue le prince et reviens. Dépêche-toi. Vois-tu ces traits rouges dans le ciel? Dans quelques minutes, le soleil se lèvera et alors tu devras mourir. Et elles poussèrent un soupir merveilleusement profond, puis tombèrent dans la vague. La petite sirène écarta le rideau de pourpre de la tente, et elle vit dormir la charmante mariée, la tête contre la poitrine du prince. Elle se pencha, embrassa le prince sur son beau front, regarda le ciel où l'aube luisait de plus en plus, regarda le couteau acéré, et de nouveau fixa les yeux sur le prince qui, dans son rêve, prononçait le nom de son épouse. Elle seule occupait ses pensées, et le couteau trembla dans la main de la sirène. Mais alors, elle le jeta loin dans les vagues, qui se mirent à luire, toutes rouges, à l'endroit où il tomba. On eut l'impression que des gouttes de sang perlaient à la surface de l'eau. Une fois encore, les yeux à demi éteints, elle regarda le prince, puis se précipita du navire dans la mer, et elle sentit son corps se dissoudre en écume. Et le soleil monta de la mer, ses rayons tombèrent bien doucement, bien chaudement, sur l'écume de la mer froide et morte. Et la petite sirène ne sentit pas la mort. Elle vit le clair soleil. Au-dessus d'elle planaient des centaines de charmantes créatures transparentes. À travers elles, elle apercevait les voiles blanches du bateau et les rouges nuages du ciel. Leurs voix étaient mélodies, mais si immatérielles qu'aucune oreille humaine ne pouvait les entendre, tout comme aucun œil terrestre n'eût pu les voir. Elles planaient dans l'air, sans ailes, sous l'effet de leur propre légèreté. La petite sirène vit qu'elle avait un corps comme elle, qui s'élevait de l'écume de plus en plus. « Je vais vers qui ?» dit-elle, et sa voix eut le même timbre que celle des autres êtres,
si immatérielle qu'aucune musique terrestre ne put la rendre. « Vers les filles de l'air !» répondirent les autres. « La sirène n'a pas d'âme immortelle, n'en aura jamais, à moins de conquérir l'amour d'un être humain. Son existence éternelle dépend d'un pouvoir étranger. Les filles de l'air non plus n'ont pas d'âme éternelle, mais elles peuvent s'en créer une par leurs bonnes actions. Nous volons vers les pays chauds où l'air pestiféré et suffocant tue les humains. Nous y soufflons la fraîcheur. Nous répandons parmi l'air le parfum des fleurs et envoyons réconfort et guérison. Quand nous nous sommes évertués à faire tout le bien que nous pouvons pendant 300 ans, nous obtenons alors une âme immortelle et participons au bonheur éternel des humains. Toi, pauvre petite sirène, tu t'es efforcée de tout ton cœur de faire la même chose que nous. Tu as souffert et enduré ta peine, et tu t'es haussée jusqu'au monde des esprits aériens. Maintenant, par tes bonnes actions, tu peux te créer une âme immortelle d'ici 300 ans. Et la petite sirène leva ses bras vers le soleil de Dieu, et pour la première fois, elle sentit couler ses larmes. Sur le bateau, il y avait de nouveau de la vie et du bruit. Elle vit le prince avec sa belle mariée se mettre à sa recherche. Mélancolique, il regardait l'écume bouillonnante comme s'il savait qu'elle s'était précipitée dans les vagues. Invisible, elle embrassa le front de la mariée, fit un sourire au prince et monta vers les autres enfants de l'air sur le nuage rose qui voguait dans l'atmosphère. Dans 300 ans, nous entrerons ainsi au royaume de Dieu, et nous pouvons y arriver plus tôt, chuchota l'une d'elles. Invisible, nous pénétrons dans les maisons humaines où il y a des enfants, et pour chaque jour où nous trouvons un bon enfant qui donne de la joie à ses parents et mérite leur amour, Dieu écourt notre temps d'épreuve. L'enfant ne sait pas que nous volons à travers la salle. Et s'il nous inspire un sourire de joie, une année nous est enlevée sur les 300. Mais si nous voyons un vilain enfant méchant, force-nous est de pleurer de tristesse, et chaque larme ajoute un jour à notre temps d'épreuve.